Cek. Ia. E jande enggo pindondu kam kalimbubu kami Rengku ras Puang. Enda enggo rende kalak kempu kami. Bage pe man bandu kam sukut Ginting Jawak mergana. Si enggo ndai pindokenndu ndai enda enggo rende kalak kempu kami. Ula kam sakit. Si atendu dah pasu, enggo banci kam berkat ku datas pentas. Guna bereken pasu-pasundu. Adina. Jenari anak beru. Anak beru Jawak, rikut ras anak beru Menteri. Adi atendu nehken pasu-pasu, enggo banci kam ku datas. Bujur. Enggo pulang. Enggo seh mantap nai puhu. Iya. Iya, ja kam deh anak beru ndai. Imas ras Epi, mari ragum jadi Mama Kenia. Mama Orel. Kira dua ndendi. Abu, ya. Jenari sentabi kami man bandu kam kade-kade kami. Labo enda kami nuruh kam mulih, saja ngenca idandanken lokasi enda ipake jadi dua, maka ningen kami, ku jenda kam kerina kam kade-kade kami si arah enda. Gelah banci ingan enda ipergunaken untuk resepsi. Sentabi kami man bandu kerina kam kade-kade kami. Labo enda isuruh kami kam mulih saja ngenca geser kam ku jenda. Sekali kuakap sekali ya. Sekali. Kupa enda kerina ban. Jadi enda enggo banci pergunaken untuk resepsi bage. Dari sada nari sampai, iya. Si terusken kerna acara, maka ningen kami man bandu kam kalimbubu kami Jawak mergana. Kundulindu ka kerna lebe arah jabundu, gelah lebuh kami kerna kami anak berundu karinana. Gelahna, i bas kerna acara enda enggo banci idungi, je maka ntah lit kari rende ate kempu kami pe kari lit ka nge enda atena rende. Saja ngenca idungi kami lebe kerna acara anak beru enda, bage kuakap maka enggo geriang pas. E maka man bandu kam kalimbubu kami Jawak mergana, mulihi ka kerina kam arah ndeher peralatan catering enda, maka man banta kerina sekai kita anak beru. Rikut ras anak beru menteri. Mari reh kita ku jenda acara guna nandangi kita. Kerina kita anak beru. Rikut ras anak beru menteri. La ketadingen pe kerna anak beru si ngukuri. Adi lit denga kam jenda mari reh kita ku jenda, gelah siban kerna acara enda. Jenari si terus kerna acara, maka negen kami man bandu kam kalimbubu kami Jawak mergana. Rikut ras beru Jawak si enggo beru Jawakken, la ketadingen pe. Oh, anak kuta me. Oh. Sentabi aku man bandu, temanndu sada kuta. Si lit denga kam jenda, mari reh kam ku jenda. Rikut ras runggun gereja. Ia, uga nindu kam anak kuta ndai. Jakin kerina. Uga nindu kam anak kuta Rampah Gunung Kelawas. Runggun gereja. Ia. E man bandu kam anak kuta. Ras runggun gereja. Jadi man banta kita kerina, Gereja Katolik Rampah, mari ras tedis kita kerina si lit denga jenda. Enda acaranta, mari. Anak kuta ndai ja, tedis min mari jenda ras. Ya, man banta kerina masyarakat khususna Desa Gunung Kelawas, Rampah, Lubang Idau, Batu Mbelin, Timbang Lawan, Batu Gumuk, seh Kelo Mulgap, apai kam si lit denga si ni jenda, mari enda gundari acaranta. Bage pe man bandu lintas agama. Mari, enda acara man banta. Janah man banta perangkat desa, ntah lit denga kam i jenda, mari reh ku jenda. Perangkat desa, BPD, ntah pe LKMD. Man bandu kam kalimbubu kami Jawak mergana, erdandanken sekali lebuh kami kerna anak kuta rikut ras runggun gereja, maka ningen kami pajak cinder kam kerina lebe-lebe pentasa. Kerina kam Jawak mergana. Erdandanken lebuh kami kerna teman kuta. Ya, man bandu kam anak kuta rikut ras runggun gereja, enggo banci aturkenndu kerna acarandu. Alokenndu corong enda di. Ya. Bujur. Jenda lebe man lintas agama. Kuta tetangga lit? Enggo mulih? Gunung Kelawas nge enda. Ntah Salang Tungir, Timbang Lawan, Batu Mbelin. Lit kam si jenda? Adi lang, man lintas agama gundari acarandu ame tengah. Ya, bujur. Enda perban kami Katolik nge enda batangna maka man bandu, kam teman kami, GBKP, apai kam si lit je? Kam lebe erbelas nde. Kam. Bujur, bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab berena kau kesehaten ras wari pe si mehuli, inganta pulung, emkapken rumah permen kami Ginting mergana ras beru Surbakti. Jenda man bandu permen kami, selamat kam ngiani rumah si mbaru enda. Ruko si mbaru. Aku rumah kuakap e lo, kok ruko di ban begi rumah. Rumah gia, gelah inganndu encari, mbera-mbera pagi, mekuah ate Dibata, tambah-tambah rejekindu, sehat kam duana, bage ka pe man kempu kami si Deo, selamat ulang tahun ya pa, ula nari malas-malas, kai nina mama ras bapa, bage pe bolang ikutken. Kubegi ndai cakap-cakap, harus kam lebih tinggi arah bapakndu, adi banci setinggi-tinggina capailah cita-citandu, nakku, gelah merim karya jadiahna kelekek, kami pe enggo ikut berbangga. Ai, makana, e maka rajin-rajinlah kam sekolah. Kami pe arah runggun GBKP Rampah ngucapken selamat man bandu. Bujur melala, Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur, jadi genduari corong enda ibereken kami man bandu, teman kami i bas jemaat Allah nari. Sada katanta, i bas Muslim nari, lanai lit, enggo sada katanta. Jadi genduari kita ku bas kita perpulungen Katolik, apai kita si erbelas. Aku, jadi Bujur lebe sikataken man Tuhan, sebab seh paksa enda kita tetap denga iberekenNa gegeh ras kesehaten i bas pemenan masuki ruko si mbaru enda. Jadi sihamati kami, kam keluarga Ginting Jawak mergana, bage pe kita si pulung i bas ingan enda. Jadi jenda erbelas kami sitik man bandu Pina ras Henry. Ning kami teman-temanndu kerina, selamat kam i bas masuki ruko si mbaru enda. Kai gia kari usahandu i bas ruko enda, Tuhan si masu-masu, gelah kerina banci erdalin alu mehuli. Bage ka pe kam duana, tambah-tambah kesehatenndu. Kempu pe duana, sehat seterusna. I ja Deo berulang tahun i bas wari si sendah, maka ning kami kerina teman-temanndu, selamat ulang tahun, panjang umur, murah rejeki, tercapai si nisuraken. Enda menca si banci ibelasken kami, janah i jenda ibaba kami luah kami ken panjang, panjang umurndu kerina, murah rejekindu. Bagem belas-belas bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Jadi kami bas gereja nari ras tetangga enggo menda dung erbelas, enda ndi man bandu kam kepala desa. Bujur, apai nari si enggo kita tedis langa erbelas? Mari, Pak Tarigan, lebai kam, mari. Enggo? Jadi lanai lit, ya, perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si meriah ukur, jenda kita ngataken bujur man Dibata, sabap iberekenNa wari si mejile. Kerina perdalanen, enggo erdalan alu mehuli, enda pe wajib sikataken bujur. Jadi, aku mewakili pemerintahan Desa Gunung Kelawas, ngatakensa man kam silih kami ras turang kami, selamat kam i bas masuk ruko si mbaru, tetap erpenalem man Dibata, maka ku depanna usaha enda reh suksesna. Terlebih man bebere kami, Deo, i bas wari ulang tahunndu si 17, enda kami pe ngataken selamat. Mudah-mudahan ku depanna kam lebih maju bas pendidikenndu ras erkemalangen man Dibata. Jadi endam si nibanci ipeseh kami, titip salam ndai kepala desa man kam keluarga Ginting Jawak mergana, si enda kerina sikataken bujur, maka dungna kari acara enda erdalan alu mehuli. Endam si nibanci ikataken kami, bujur man banta kerina. Bujur man bandu protokol. Kami i bas anak kuta ras runggun gereja, enggo dung erbelas, corong mik enda ulihen kami man bandu. Ia, sope dengalah kam gendesken luah, maka ningen kami man bandu kam kalimbubu kami Jawak mergana, apai nge enda kam si ngampu kerna cakap anak kuta ras runggun gereja, alokenndu corong enda di. Bujur, bas kesempaten enda iberena nge kita kesehaten, i ja enggo nandangi benna wari. Jadi, kami keluarga besar ngatakensa bujur man bandu kerina teman sada kiniteken kami, bage pe gereja GBKP nari, pemerintahan desa Gunung Kelawas, bujur ikataken kami man bandu i bas kerehenndu, i bas pesta si sendah enda. Jadi, berita si mehulilah pagi kari babandu ku inganndu masing-masing. Jadi, kami pe atas nama keluarga ngatakensa bujur i ja bas pelaksanaan misa bas pagi-pagi wari ndai enggo berjalan alu mehuli, la lit sada kurang kai pe. Jadi, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ia, enggo me enda iampu kerna kalimbubu kami cakapndu kerina kam anak kuta ras runggun gereja. Jenari man bandu kam si erjabaten kami gelah sisalamen kerna runggun gereja guna ras ngendesken luah. Enggo banci kam maju kam ku tengah. Ban laguna man bandu kam si erjabaten kami. Ia, e maju kam si salamen. Man banta kerina umat Katolik si badia, tutuslah ateta kerina ku gereja. Kata Dibata la siban man cikepenta, gelahna kita ipasu-pasu Dibata, pasu-pasu Dibata. I bas gereja Katolik si badia, la kalak Karo ngenca ialo-alona. Kerina bangsa mbue nge erbagina, kerina kita. O Katolik, Katolik, Katolik si badia gelarna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia gelarna. Mis, salihken genangndu man bandu bang sejamaten kami. Balik kena si rende man runggun. Kertang kari aku perkibot. Kena geliting i bas pusuhku, la lit si deban mesayang. Kena kal ngenca la aku tadingken niting. Kertang kari aku, tawa ciremndu permen bibi, tambar ngalah dagingku. Rawa jungutndu mesayang, kukira nami-nami. Mama iting bere Karo metami, ndai berjut kena nambah jilena. Kusayang-sayang kal kena pagi, ula aku tadingken sayang. Kertang kari aku. Kune terjaga bulan meganjangi, enggo kubuat maiting kubere bandu. Gelah pengia jelma nterem e, labo dalih kita saja si idah. Mama iting metami, kusayang-sayang kena segedang wari. Mama iting bere Karo metami, kusayang-sayang kena segedang wari. Ya. Jadi lanai kami si rende, enggo e kerina. Ya, man bandu kam si jabaten kami, enggo banci kuakap isalihkenndu gendangndu. Ya, man bandu kam anak kuta, rikut ras runggun gereja, enggo banci kam kundul tengah-tengah jabundu. Dingen kami ula kam lebe kundul. Sebab sekali langsung karena acara anak beru. E maka man banta kerina sakai kita anak beru Ginting. Beru Ginting ras si enggo beru Gintingken, mari reh kita ku jenda. Gelah siban kari acaranta. Rikut ras teman sejawat ras Panwaslu nari. Sekaligus kita sekali tedis, peganjih-ganjih kita kari erbelas. E maka man banta kerina, si merasa dirita anak beru tengah-tengah jabu kalimbubuta Ginting Jawak, mari reh kita ku jenda. Beru Jawak ras si enggo beru Jawakken. Amin la i dapur pe kam, mari reh kam ku jenda. Kerina si merasa dirita anak beru, mari reh kita ku jenda. Kerina ras gelar anak beru Jawak. Mari reh kita ku jenda. Seh me enda acaranta sekali. Rikut ras anak beru menteri la ketadingen pe kerna anak beru si ngukuri. Si lit denga kita jenda, mari reh kita ku jenda kerina. Hah? Ia, kai la anak beru e? Kuakap adi ngenca di anak beru ndai la dung kerja e, bage ia. Ia, enggo je kita kerina e. Man bandu pe kam anak beru si dapur denga, tadingken kentisik kal kegiatenndu, mari reh kam ku jenda. Enggo? Ia. E maka man bandu pe kam kalimbubu kami Jawak mergana, arah lebe-lebe pantas enda kam kerina. Ia. Kalimbubu kami Jawak mergana. Jenda enggo me enda pajek cinder kerina kami anak berundu. Rikut ras anak beru menteri la ketadingen pe kari anak beru si ukuri, bage pe ras teman sejawat bas Panwaslu nari, mari reh kam ku jenda. Enggo me ndai kulebuh langa ia tedis bage sanjang. Lang leben ndai kulebuh pe. Siasa bancina ma enggo kita je kerina e. Ia, man bandu kam kalimbubu kami Jawak mergana. Cuba tatapndu kerna anak berundu, rikut ras teman sejawat bas Panwaslu nari. Siasa bancina ma enggo kandu je. Enggo? Ia. Enda sibereken lebe kesempaten man teman sejawat bas Panwaslu nari. Alokenndu corong enda, bahan dage patah dua patah kata. Di. Ya, bujur. Sinihamati kami, keluarga besar Ginting Jawak mergana, bage pe sangkep nggeluh kerina. Sinihamati kami, kam protokol si enggo ngaturken acara. Jadi, bas paksa enda, kami teman-temanndu, Panwaslu Kecamatan Namo Rambe nari, reh ku ingan enda i bas acara syukuren peresmian ruko si mbaru. Jadi, man bandu, teman kami, Pak Henry Ginting, kami ertoto man Tuhan, gelahna kam sada jabu tetap ipasu-pasu Dibata kerina pendahinndu, pencarinndu, bage pe kesehatenndu sada jabu, bage pe keluarga besar Ginting Jawak mergana. Enda kami kerina enggo reh i bas PKD nari, bas komisioner nari bage pe sekretariat. Jadi kami natokensa gelahna kenca masukindu ruko si mbaru enda pe rejeki tetap simpar reh ku tengah-tengah kegeluhenndu bage pe tengah-tengah jabundu. Jadi, enda ngenca banci sipeseh kami, bujur, Tuhan si masu-masu. Enggo dung bas kena bas Panwaslu nari. Enggo. Ia. Bagi kata ndai, kai pe sintua kang enda ma bage. Ja kam anak beru tua tengah-tengah jabu kalimbubuta Jawak mergana, mari ku tengah kam. Ku depan kena kerina si kai kam tegun anak beru tua. Arih-arih kam, sada kam si erbelas, alokenndu corong enda di. Bujur. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan karena pengarak-ngarakna banci denga kita pulung i bas rumah si mbaru enda. I bas paksa enda man bandu kam kalimbubu kami Ginting Jawak mergana. I bas paksa enda aku ngerana nina temanku enda jadi anak beru tua man bandu kam Henry. Jadi aku mbena kenca ngerana nina bulang enda. I bas paksa enda man bandu kam silih kami Henry ras turangku, bage pe kam ras permain. Sehat-sehat kam ngiani ruko ningen, tapi enggo bagi rumah. I bas ruko enda nari kari, kai pe usahandu banci maju sesuai ras si arapkenndu. Sehat-sehat kam kerina, kam ras silih ras turangku ras permain, si permain seh ka sekolahna, seh sura-surana. Aku pe kuakap labo nggenang kal ngerana, cibarem, sebab lit denga si nambahisa. Ndih, pulang. Enggo? E maka beru Ginting Jawak. Mis kateku. Aku. Ia. Bagenda ia. Beru Ginting Jawak e salah sada si na. Enca kari maka nyambut ku beru Jawak si deban nanti. Mari ku jenda. Kaina harus salah sada e, bage ia. Ia deng, kuda hari ini ngape kuat trek ia do. Bujur sikataken man Tuhan, i bas paksa enda kita masih itemanina, iarak-arakna, lako ndungi kerja enda, ban si nihmati kami, kam kerina kalimbubu kami. Man bandu, turang kami ras eda kami, sangap kam ngiani rumah toko si mbaru, sehat-sehat kam duana ras permen kami. Kami pe mindo maap i ja i bas mendahi kami dahin e kurang tengteng akapndu, enda ula tama ukurndu, tapi ajarindu kami gelah banci lalap erban si mehuli. Jadi aku pe labo beluh gedangsa ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Wena. Pertama-tama lebe bujur sikataken man Dibata, arah pengarak-ngarak Dibata, mulai rebih nari wari si sendah, seh si sendah, wari pe siang la lit udan. Nah. Jadi ningen kami man bandu kerina kalimbubu kami Jawak mergana. Kasa sendah idah kami ersada denga arihndu pajek kam je kerina. Enda pe malem kel ate kami, kami kerina anak berundu. Maka man bandu permen kami duana kam dilaki ras si diberu. Sangap kam masuk bas ruko si mbaru, lancar usahandu, ertambah-tambah erjekindu, sehat-sehat kena duana empatna ras kempu, sehat la lit nari si magin-magin, ntah kai pe rebih bagi la bas bagi ukurndu, nteguh kam kerina kumbah permen kami seh ku kempu kami, me enggo me? Jadi bagi kam pe tua, ras eda, sehat-sehat kena kerina turang, ulanai kena magin-magin bage pe permen kami, cawir kena metua, gelah lit ingan kami ergani-gani anak berundu. Kami anak berundu nterem. Jadi, ntah i ja gia ndai akapndu kurangna lebih nari pendadap kami dahin e, seh kasa sendah, baik bas gulen, pengimbangken kami amak, pendudurken kami isap, pengidangken kami pangan, la karusken kami kalimbubu, bage-bage denga kin ngenca kebeluhen kami anak berundu. Ntah i ja gia la pas bas pusuhndu, siajar-ajaren kita. Gelah i bas wari-wari si reh, banci kita erbeluhna, bagem ningen kami anak berundu. Kami pe labo geluh gedang ngerana, kata kue kata tambahen, Dibata tetap si masu-masu. Bujur. Enggo sada kata kami kila. E maka si muat beru Jawak. Ya. Sada, dua, telu, kena je. Ya. Ndai dari sintua, ya kan? Adi mbuat beru Jawak enda, mulai dari singuda, bage ia. Sintua ndungisa, bage ia. Ya, kamu lebih ya. Bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas bena wari enda pe tetap denga kita banci pulung bas ingan enda. Si namati kami kam kerina kalimbubu kami, apai pe la erbahan. I jenda kami, anak berundu, ngucapken selamat masuki rumah toko si mbaru enda. Mbera-mbera jenari kelup bai, reh suksesna kam, reh sehatna pe kam, kalimbubu kami, terlebih man bandu pe permen kami. tading jenari ku pudi penakit si enggo alokenndu. Sehat kau. Ya. Aku pe labo beluh gedang ngerana. Si barem bujur. Ya, tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, ja i bas nangkih-nangkih ku keraben matawari enda pe banci denga kita pulung i bas ingan enda, lit kerina i bas sehat-sehat, enda labo perban kinihebatenta, tapi enda karena Tuhan Dibata tetap si ngarak-ngarak kita seh asa genduari. Jadi, sinihamati kami kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana, apai pe la pilihi kami. Jadi, jenda kami ngerana sitik man silih kami Hendrik. Jadi, ningen kami selamat masuk rumah untuk rumah ruko ya, masuk rumah baru ruko, begitu. Kai pe enda gelarna setuhuna adalah berkat Tuhan si Dibata. Jadi reh ningen kami, toto kami man bandu bicara kai pe kari usaha i bas si bengket sendah enda ipasu-pasu Dibata, ras kam pe, ras turangku, ras permen kami sehat-sehat kerina. Jadi kam ka pe bas dahinndu sukses, kai si sura-surakenndu ras si untuk ke depanna, si kai si enggo i-schedule-kenndu seh ban Dibata. Tapi tetap nge enda kita berusaha, tapi tetap usahata enda sibereken nge enda, siendesken nge enda kerina man Dibata. Bage me ia. Terus man permen kami Deo, selamat ulang tahun, sweet 17. Jadi enda enggo kam dewasa, permen. Ya, 17 tahun ke atas. Jadi sudah keluar KTP. Jadi harapan kila kam lebih dewasa lagi, rajin belajar untuk mencapai sekolah IPDN-nya. Jadi enda waktu lanai bo ndekah. Jadi, Jadi ya belajarlah, belajar ya, kejarlah cita-citandu. Ras kam pe sehat-sehat. Bage pe permen kami si Rasel kari, i ja ia kari, la idah kami kuidah e kari. Lanai ka mana Rasel? Jangan merajuk ya, Rasel ya. Jangan merajuk. Jadi kami pe labo beluh gedang ngerana, tapi toto kami man bandu, sehat-sehat kam kerina bas keluarga, tambah-tambah rejekindu. Terakhir, kami mindo maaf man bandu, i ja i bas pendahin kerjata enda mulai persiapan, perencanaan ras pelaksanaan sendah enda, lit ka ndu kurang pasna, enda siajar-ajaren kita, sebab kami pe enda labo si sempurna, jadi alu siajar-ajaren enda kari kita, makana erbeluhna kita ngelakuken ku depanna. Bage me ningen kami man bandu, mejuah-juah, pasu-pasu Dibata kita kerina. Bujur. Uga nindu? Enggo sada katanta e? Iya, pedas kal pengalawina belakangan ari ya. Aku, ya, jenari si enggo beru Jawakken. Pai kam jenda si enggo beru Jawakken? Hah? Oh, la keri. Si enggo beru Jawakken. Ndi. Enggo sada katandu kerina. Maka sada nari. Kerna anak beru si pemeren. Ula keri anak beru si pemeren apai jenda? La teh kena teman kena sedalan anak beru si pemeren. Mari. Enggo, ula keri. Sa enggo gelah berselebrasi kerina ma bage. Gelah kututup bage maksudku. Tetap kita kataken bujur man Tuhan. I ja bekas pengerak-erakna banci denga kita pulung i bas ingan enda. Aminna wari pe ndabuh ku bena. Jenda sinihamati kami, kerina kam kalimbubu kami, terlebih man bandu kam puang kami si lit denga i jenda. Kalimbubu kami Jawak mergana, i ja i bas kerja, bas wari si sendah, kerna tanggung jawab si berekenndu nandangi kami kerina anak berundu, asa ngasep ras asa ukur lit, enggo me enda ipalai-palai kami guna erbahan mehuli, guna melaksanaken kerja enda. Saja ngenca kalimbubu kami, kami pe enda kerina anak berundu, manusia biasa. I bas kami kerina anak berundu e tetap nge enda lit kesalahen. Tapi saja ngenca ningen kami, i bas kesalahen kami, ula kam ertaktak. Ningen kami, iajarindu kami rusur, konsultasi kita rusur, segelahna lit pagi sura-surandu ku lebe wari pe, enda kami lanai erlajar guna erbahan mehuli guna nandangi kam kerina kalimbubu kami. Jenda ngerana aku tertuju man bandu kam kempu kami Henry. I ja i bas warina si sendah, enggo enda ibahan, enggo irasmiken ruko. Ruko enda biasa tempat usaha. Lit sitik kal pesanku man bandu kempu ni bulangna. Usaha enda melala. Saja ngenca mindo kami kerina kami anak berundu e, usaha enda pagi si ngena ate Tuhanlah ibahanndu. Sebab dekap usaha enda pe melala nge enda da. Rimbangken ras polisi pe lit nge enda usaha. Ningen kami ula bage ia. Tapi adi nan kami pe posisindu labo bage ia. Saja ngenca mana tahu pagi gelombang-gelombang enda harus menerpa. Adi ningen kami ula kam terpengaruh. Je man bandu kam kempu. Enggo aku enggo kempu. Bapandu pe kempu, kam enggo dauh kele. Bas warina si sendah, seh umurndu 17 tahun. Raihlah cita-citandu setinggi langit. Adi enggo pagi seh sura-surandu, bagi si niarapkenndu, je pe pagi, ngata ka kam, erjabu ateku ni bulangna nindu, banci ka adi langa seh, ula, langa buku nggit pai, pintu tertutup adi gundari. Enggo, ya, bage pe kam di beru. Labo kempu si lage ngenca kam pe, raihlah cita-citandu setinggi langit. Me enggo? Ya, aku pe labo gedang ngerana, cibaren bujur ras mejuah-juah kita kena bujur. Ya, lanai lit kita si ngerana. Ma bage? Ya, adi lit si baba luah, enggo banci. Lang, maksudku lit me lit si baba luah e. Oh, balu ker. Oh, we anak beru menteri. Dekem pedas aku bana e. Dekem keri. Ya. Apai kam jenda anak beru, arenda kam ndai ningen. Apai nari kam jenda di? Tes. Apai kita anak beru menteri? Ai arenda kita. Ai, sekai kita anak beru menteri. Ai, tengah-tengah jabu puangta Jawak mergana. Ya, pertama lebe bujur sikataken man Tuhan. Ja bekas pengarak-ngarakna banci denga kita pulung i rumah puang kalimbubu kami Jawak mergana. Enda ruko nina. Ah, dage si hamati kami kam kerina kalimbubu kami anak beru Jawak. Ah, bage pe si hamati kami kam puang kalimbubu kami Jawak mergana. Ja i bas kalenda enggo bandu acara. Ah, masuki ruko baru. Ah, nin kami anak beru menterindu, man bandu kam puang kalimbubu kami, kami pe ngatakenca selamat i bas kam masuki ruko baru enda. Ah, ertambah-tambah rejekindu, bage pe kam kerina, kam Jawak mergana. Ah, i bas enda kami pe anak beru menterindu, ertoto i ja kari bandu usaha, gelah lancar kari ia bage nin kami, kami anak beru menterindu. Dage, aku pe anak beru menterindu, labo nggedang erbelas, ah, cibarem bujur mejuah-juah kita kerina. Apai kita anak beru menteri si nambahisa? Apai deba anak beru menteri ndre? Apai? Ain mari. Ai enggo sada. Uai ia, ai man bandu kam kalimbubu kami. Ai enggo sada kata kami anak beru menteri nde. Ya. Man bandu kam kalimbubu kami Jawak mergana, enggo pe erbelas kami kerina anak berundu, anak beru menteri, bage pe ras teman sejawat bas Panwaslu nari, maka ningen kami alokenndu corong enda, ampunndu dage cakap enda ndi. Ya, bujur. Kataken kami man bandu, anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri. Bujur ka kataken kami man kam, rekan-rekan, sahabat-sahabat dari komisioner Panwascam Kecamatan Namo Rambe, bage pe Panwas Kelurahan Desa se-Kecamatan Namo Rambe, staf dan sekretariat. I ja bas kerehenndu tuhu-tuhu enggo meriah kel ukur kami, rekan-rekan kerina. Jadi, i bas kerja enda anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri. Bujur melala kataken kami bas kelatihenndu, mulai mempersiapken acara enda seh nasa sendah. Bujur kataken kami man bandu kerina. Jadi, lit ndai kubegi cakap ni Bulang, adi mengenai kempundu e Bulang, aku pagi lebe sungkun maka kena ngerana. Enggo jelas, aku pagi lebe sungkun maka kena ngerana. Adi aku pagi ngerana man bandu, maka enggo jelas. Adi kena saja pagi ngerana, ya, siap-siap. Jadi, toto ras pasu-pasundu nandangi kami bage pe ras kempundu, permenndu, minggu sekali. Bujur kataken kami, janah seh pagi sura-surana permenndu kempundu bage ningku sekali. Jadi, terem kami si jenda, banci tambahi Bapa Tua Gunung Johor nari, tambahindu Bapa Tua. Bujur lebe sikataken man Tuhan. Enda enggo ka pe sakit bere denga ka dahin, kam seh kal latihna. Ndai nari kin pe erpala-pala nge, pala-pala ka. Si perlebe sikataken bujur man Tuhan, iberekenNa wari cerah seh asa dung kerjanta. La lit kai pe alang abatna. Kam pe anak beru kami, semangat lalap. Kuperdiateken ndai, ia kerina kal semangat pe kena anak beru kami ateku. Aku nge enda si lepak ateku ka, benge. Tapi bas kelepaken e pinakit reh anak beru kami. Lanai terturiken. Sada pala-pala enda reh, reh ka, seh ka jenda. E ka pe la banci nampati, man cerananna. E makana anak beru kami, anak beru menteri kami, kam enggo seh kal latihna ngepkep permenndu, ngkepkep kempundu e, ngkepkep kami kerina. Jadi, bas kelatihenndu e, Tuhan membereken berkat, membereken rejeki, pedauhna kerina alang abat si lit bas kena. Si bas kami pe tantangina ka bage. Langa adi kena ka keri sehat, kami ka sakit-sakit, kena ka keri pusing. Sa kami mesera kal bana suhun, adi enggo metua mesera bana suhun, adi Ginting Jawak e. Rap ate-ate. Nah, e makana enda me Tuhan memberi berkat yang terbaik bagi kita semua. Kemudian, adi kami ningen balassa sada persada seh ku rumahndu lanai terbalas kami. Tapi Tuhanlah mereken balasenna man bandu, sehat kam, adi kempu kin sehat kempu, adi sekolah kin rajin kempu sekolah, bage me ning kami. Makana, jenari kepudi sehat mejuah-juah kita kerina, ula lit kai pe si erban penakit. Ndauh kerina penakitta. Sehat kita kerina. Adi sakit kuenda, bagen-bagenna kin celala pe enda. Nggom latih kok ngukurisa. Jadi enda me. Sehat mejuah-juah kita kerina. Jenda nari kepudi, Tuhan si masu-masu. Amin. Ya, jenari adi lit duahta enggo banci kita maju ku depan. Ku jande sura-surata, e maka man bandu kam serjabaten, i bas kami ngendesken luah, palu dage kara gendangndu. Ia, uga nindu kam anak berunda, rende ka kin atendu me lang? Ha? Adi lang, lang situtup bage. Ia, erdalanken dome enda kami ndai langsung i bas gendesken luah langsung sisalamen ras kam kalimbubu kami. Makana labo lit enda si rende, maka man bandu kam si erjabaten kami, atur kerna buku gendangndu. Jenari man banta kita anak beru, cuba sigulung amak enda, gelah lengkapi korsi enda kerina. Man banta kita anak beru ndai, enda amak enda, sebab adina ikunduli kari lalap korsi ikunduli ka amak, banci kari mecaing amak e. Cuba sigulung amak si ndeher si posisi korsi. Bage pe ras amak si tengah enda pe enggo banci gulungi. Gelahna acara resepsi enggo banci iterusken. Ya, i ja kam ndai si trio ndai, enggo banci kam kuak kudasa e. Ya, man bandu langsung Bang Usman ya, kam lebe mari. Oh, iya, iya. Untuk Baik ya. Kepada biduan kami. Ya, saya. Iya, hari kita kan acara i bas jabu Ginting Mergana. Maka man pesek ya. Ya, saya. Iya, baik, bersama kami di sini ya, khususnya buat ahli bait keluarga di sore yang berbahagia ini. Ya, selamat bersantai, khususnya buat para undangan kami, dan selamat mencicipi santap sorenya. Ya, juga kami ucapkan selamat sukses di atas peresmian rumah toko. Ya, semoga sukses selalu ya tentunya. Bila Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Iya, Ikan Dalam Kolam. Iya, itu tadi satu tembang Ikan Dalam Kolam telah berlalu. Iya, satu tembang lagu kembali. Kami coba berdangdut nih kembali. Lagu apa ini, Bu Vina? Lagu Rungkad. Rungkad. Ya, request ahli bait ini ya. Satu tembang lagu Rungkad masih bersama dengan kami di sini. Manganku sing paling tak sayang, bondoku melayang, teko tenang, tangis-tangisan. Iya, satu tembang lagu Rungkad untuk Anda. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, nganti ra kuasa dilarani. Pancen kuakui ku salah, terlalu percaya mergo mung nyawang rupa. Nyanyi kita, Ibu. Saiki aku wis sadar, terlalu goblok mencintaimu. Rungkad ente-entean, tresnaku sayang, bondoku melayang, teko tenang, abis-abisan. Rungkad ente-entean, tresno tulusku mung dinggo dolanan, stop mencintaimu, gawe aku ngeluh. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, nganti ra kuasa dilarani. Pancen kuakui ku salah, terlalu percaya mergo mung nyawang rupa. Saiki aku wis sadar, terlalu goblok mencintaimu. Rungkad ente-entean, kelangan kue sing paling tak sayang, pondokku melayang, teko tenang, tangis-tangisan. Rungkad ente-entean, Iya, semoga terhibur ya buat ahli bait. Rungkad. Iya, setelah yang satu ini kita akan break sejenak ya. Iya, coba-coba satu tembang dari Tanah Karonya ya. Izin ya, Bang, izin ya. Si sadangi aku rusur ku juma mama Ginting, adina kena tiap wari lawes ku tiga. Mulih ku juma nari, kena lenga mulih tiga nari. Nakan si kutanggerken, la lit si mansa. Erpengarapen kelusen, nande songon kusayangi, ibabandu ka pe ras Toni, bengkal rumah, perik si kabang-kabang, e pe ngena mulih kuasana, kam engkai makana la mulih-mulih. Rembus angin e, enggo kelugunen aku tengah berngi e. Erjandi kal kambarena, itemani Erpengarapen kal rusur, nande solondu kusayangi, ibabandu ka pe ras tonging, bengkam taruma. Perik si kabang-kabang, e pe ingetna mulih ku asana, kam engkai makana la mulih-mulih. Rembus angin e, enggo kelugunen aku denga berngi e. Erjanji kal kam barenda, itemanindu aku suari berngi. Adina lembu jemak lalina, adina jelma jemak janjina, uga nge dage ningku ngelebukena. Adina lembu jemak lalina, adina jelma jemak janjina, kam uga nge ningku ngelebukena. Iya, itu tadi satu tembang manis kembali. Kapras Tongging telah berlalu. Iya, baik, di sini berhubung waktu salat asar telah tiba, hiburan kita hentikan sejenak, dan nanti setelah salat asar selesai, hiburan kita lanjutkan kembali. Tes. Tes. Iya. Sibenaken ka gelarna hiburan. Soalna lit ndai permintaan turang kami. Lit sada lagu. Agi-agi laguna, Kak. Lagu kai kuban? Agi ngata kam nanda tentu ka. Sira ndabuh ku lagan. Garam jatuh ke, kai gelar bikin? Coba, ya. Baik ya, tembang tadi. Ai nembe lagu jenda si menenenken. Tapi sayang ya, kosong. Iya, sada lagu Sira Ndabuh ku Lagan. Bikin kami jena. Gue, selamat datang kepada tamu undangan ya. Selamat mencicipi hidangan yang disuguhkan tuan rumah. Mari, Delina. Itingku ndai pagi atendu, ola kam mela tenah-tenahku. Ula ukurindu, pergetem pusuh perbanenndu. Aku pe enggo kuanggap bagi man buah si malakama. Kueteh nge atendu ngena, biar nunimba mami ras mama. Ise pe ngatakenca, sehsuina sirang ras atena, bagem nande Karo. Kudalani tande tahunna, gundari rayung jabundu, si e kerina labo toton, ulihi aku mama iting nindu, uga denga nge kubahan bangku. Adi soalna pahit ukumna, tapi terinuh bandu tendingku, la nge padanta jumpa mbarenda, ola kam tangis biringku. Sira ndabuh ku lagan i tengah sabah kuta Mabubu, labo aku si ngobah padan, ola kam tangis agingku. Seh suina sirang ras ate ngena, bagem nande tigan, kudalani tande tahunna, gundari rayung jabundu si e kerina, labo totonku, ulihi aku mama iting nindu, uga denga nge kupahamangku. Adi sola ngena, payo pe ku ngena, tapi teriluh kal bandu tendingku, la nge padanta jumpa mbarenda, ola kam tangis agingku. Sirang ndabuh kulagan, i tengah sabah kuta Mabubu, labo aku si ngobah padan, ola kam tangis agingku. Sirang ndabuh kulagan, i tengah sabah kuta Mabubu, labo aku